Popatrz, teraz już tutaj idzie lepiej. Czujesz? Bolało? Nie. Główka trochę. O Jezus! Poszłaś na to? Dole poczułam. O! O Jezus! Druga strona, jaka to jest strachliwa, nie? Byś miała 15% mniej strachu, to by już było wszystko po wszystkim. Odwróć się. Jeszcze raz. Do góry podnieś. Mocniej, mocniej, mocniej. Mocniej, mocniej. Paniki, mach tej bezcenny. I sprawdź, jak jest teraz. Zrób skłon. O. Ja się nie schylałam, tak, tylko dotąd, no nie? No, a teraz? No, Aniki jeszcze zaraz ci tak Nie. ma handshake machen. Teraz do tyłu, jakieś góry są grubsze. Nie, delikatnie tylko tam. Jesteś zadowolona? 100%. Tak? Dobrze. Na 1000. No 1000 może za dużo, ale ten. Aniki zrobi ćwiczenia z tobą zaraz i widzimy się za parę miesięcy. Skąd przyjechaliście teraz? Z Holandii. Z Holandii. No to niedaleko. To tak za 3-4 miesiące, ok? Przyjedziesz, zobaczymy, co się zmieniło i ćwicz. Nie ćwiczysz, nie wracaj. Dobrze, Na razie. dziękuję.